na ibang nga rabi. The anointing iti Santo Espiritu. Dahito iti maadalan tayo, iti nga rabi. Apay niya dito Apay sa bali ka dito ijay inadal tayo tinapalabas nga the baptism of the Holy Spirit. Adadalan tayo dito no lose kung gusto iti panakawat tayo iti Santo Espiritu. If there is a dakal nga makikita nga counterfeit iti Christianity is dahito'y trabaho ti Santo Espiritu itatanga panungan tayo. There seems to be an excess. Maululit manan iti napasamak iti revival times. May nga nang patay dagiti revival nga panahon ket dagi excess iti panagtrabaho ti Santo Espiritu kahit nasawan dagitoy dagitsimpo nga obvious nga ipakpakita ti Santo Espiritu ti trabaho na, and yet iti diablo sumabsabay agpampamarang nga trabaho iti Santo Espiritu iti trabaho na maktuli sabali kan agduma iti focus na iti trabaho iti diablo nga agpampamarang nga trabaho iti Espiritu ti Dios teraramiden na. So ako nakarakayo ni Jonathan Edwards in surat na dagiti nga cases kan dagiti nga issues tapno maklarify tayo dagiti distinguishing marks iti Santo Espiritu. Haan nga mabalin nga kung kuna tayo nga basta imbagan at Jesus mabalin latan. Igichimpuna there was a time agtaraok da. There was a time nga agulwaliw agbugbug da ijay tugawan da agtutuang da agkung kasla da akong kumbulsyon agpaypaypag da ijay datar di da duma agtaraok kan agtaul da, and yet they claim nga bunga kano ti Santo Espiritu dia in the name of Jesus, and yet di chimpo ni Jonathan Edwards haan nga kasi ti trabaho ti Santo Espiritu. No bunga ti Santo Espiritu dia it produces tears nung naindong handa nga bumarag iti estado da. Agsangit da nga palalo gapus ti basol da nga ada iti naindong natengel iti bagida nga iti Santo Espiritu kat agbunga iti nalimpyo nga kutkuti kan panagpanpanuno kanyada. So there is a difference. Ito tayo a case iti anointing. Katkiba ka na kayo sa bali na iti anointing of the Holy Spirit sa bali di baptism. Dagito iti pagsisinukatan nga terms itatanga panawan. The feeling of the Holy Spirit, the indwelling of the Holy Spirit, the baptism of the Holy Spirit, kanda iti ko nating anointing of the Holy Spirit. The baptism of the Holy Spirit, simply sarasarita na ito iti trabaho ti Espiritu ti Diyos, nga sikakatin ngayon da kay iti bagi, iti pamilya, iti Diyos. So dahita kathan mo makita dahita, there is a mysterious work. Iti Santo Espiritu nga kalpasan nga linuktan na, kinunbiktar na ka, linukatan na ti kapanunutan, nagtrabaho, suna iti panakawat, maawatam ti Ebanghelyo, and iti bunga na ti panagtrabaho na, ada iti repentance, ada iti genuine nga faith nga, tinalok mo kung nagpasakop ka ti Ebanghelyo ni Kristo Jesus, at that moment nga, in-profess mo nga, nagtao di ti puso nga, si pupuso di ay. That moment in time, you were already included. Naingayon ka, nabautisaram ka, naingayon ka iti bagi, naingayon ka ti pamilya ti Diyos. Tata, that may nga case kat na ito'y anointing, and this is a different manan nga trabaho ti Santo Espiritu. In the Old Testament, anointing was used dagiti ari, no, ada iti sumublat kanyada. Dagiti sumublat dagiti ari nga prinsipi maanointaran ti ulo da nga simbolo nga daytoy ket naisina daytoy ken naisagana nga isu ti sumublat kanyak. So nga actually already Psalm 23, thou anointest my head with oil, my cup runneth over. Even the point iti panang dagiti paspasturan iti Apo, the anointing ket aday jay. Naman niya ti purpose na diay. Ni David ket na anointaran, iti chimpo nga may ni Samuel nga inanuintaran na ti ulo na itilana, kasimbolo nga dayto nga David ket dayto iti napili na espesyal adat espesyal nga plano ti Dios ken dayto nga ubing nga isu nanto ti sumublat kini Saul nga mangidaulo ti anak na.
It is an act. The anointing nga trabaho kat iti Old Testament kat dahito kat trabaho iti Santo Espiritu nga di may nga tao nga di ay kat isina na iti special nga misyon na. So that was how anointing was used. Origin, thou anointest my head with oil. That's the purpose. Na isina daytoy nga tao para ti special nga mission nga naisagana nga nangyaban iti Diyos kanyana. So that is how anointing was used in the Old Testament. Itata, pagdanon ni Chimpo ni Jesu Cristo, it was mentioned, iti Luke chapter 4, kunana niya, the Spirit of the Lord is upon me because He has anointed me to bring good news to the poor. He has sent me to proclaim release to the captives and recovery of sight to the blind, to let the oppressed go free. Then pagkatapos, kunana di verse 20, Luke chapter 4:20, then he rolled up the scroll, gave it back to the attendant, and sat down, and the eyes of everyone in the synagogue was fastened on him. He began saying unto them, today, the scripture is fulfilled in your hearing. Can already Acts chapter 10:38, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power, who went about doing good and healing all who oppressed by the devil, for God was with him. So that iti may isang ministry ti Santo Espiritu in the time ni Christ Jesus. Hanlang nga di mangisina di tao, nam deti nga panangano yung tarkat, itigalad na kan may isang trabaho na kat iti Chimpo ni Christ Jesus, the anointing kini Christ Jesus kat kastoy. It is to empower him. Itad na iti panakabalin kanya na kan galad kan sirib. Kan amin nga kagagalad nga kasapulan ni Apos tapno matumpal na iti misyon na nga agbaling nga perpekto nga daton. That is the purpose iti anointing. Tapno may preserbat na ni Kristo Jesus. Nga isuna kat makaitid isuna. Iti perpekto nga daton nga makaisalakan iti tao nga mapnumapnot na Diyos Ama. So nakikitaan tayo, already pa nagbiag na iti ministry na dito daga, nangitid, di anointing dito Santo Espiritu, nangitid kanya na iti galad nga gagas. Nangitid kanya na iti galad nga mangwaya-waya iti tao. Nangitid kanya na iti galad nga mangpaimbag iti tao. So that was the purpose iti anointing nga nausaran na di Bible. In the time ni Jesus, it prepares him iti mission nga naitid kanya na tapno ma-preserve barisun nga agbaling nga perpekto nga mangisalakan para iti tao. Nalawag di ay? Tata. Kasapno nga kada tayo nga anak iti Diyos. Anya ti purpose na mat dayto eh. Nga anya pa iti purpose na daduma kada tayo. So makita tayo in the healing ministry, in the teaching ministry, iti panagtrabaho iti Diyos, mangitad iti galad, kan abilidad nga mangpalpas iti misyon iti Diyos. So that's how the anointing iti trabaho iti Diyos. Namlaglagi pa niyo ito eh. When it comes to the anointing nga ibagbaga ni Jesus, I see no record nga nagpaypayagpag iso na. I see no record nga nagbaling nga wild, nga uncontrollable iso na itisakan nga tiktigal kaslang makurkuryente. When you see Jesus, he was a sane man. Han nga insane, han nga nakatukan, han nga wild. Makita tayo iti kina limpyo iti panunod na. Sane iso na hanga na barag iso na. Naindeng iti panunod na. Naindeng iso na nga sinmango dagiti ministeran na. And yet, for some people who claim God's anointing itatang panawan, sabsabali iti description ti panakano intarda. Gapusta deti mga kasabang ako na nga naintaran, ti mga mangyari, they produce wild congregation. Uncontrollable emotion. Di ko na tayo nga emotion that is too much wild nga han mo nga mawawatan. I see no kumakita di jay nga bunga ti Santo Espiritu iti Biblia nga
agbaling nga kasla nakatukan iti maysa nga tao nga naidaulo ti Santo Espiritu. Ay kudat sidi ay. Nalawag? Tata. Anya pa dito'y usar da iti anointing nga dito'y. May saping usar na dito'y kat it was written in 1 John chapter 2 verse 20-27 in the context of false teachers. Amin tayo nga anak iti Diyos na anointaran tayo. But you have been anointed, 1 John 20:21. But you have been anointed by the Holy One. Referring, amin kayo nga anak iti Diyos na ikan kayo, na anointaran kayo. And you have all knowledge. But the anointing that you receive from Him abides in you, and you do not need that anyone should teach you. Sa salita na gamin, ada gamin nagi mga kasabay di nga kunada adat extra revelation nga ikiklaim da. Ada nagi ibagbaga da di nga inbaga ni kasto kanyak nagpakita kanyak by apparition. Ada iti nagpakita kanyak by kastoy. Inbaga na kanyak nagi miraculous nga kunan ni Apo Dios. Ali ba kada kayo? Ada iti nangat ngato nga mangisusuro kada tayo, nga naitod kada tayo, nga amin nga anak iti Diyos. Now when it comes to the truth, adda iti Santo Espiritu nga tibiyang na dagiti anak iti Diyos, kat ano yung taranda isuda iti truth. And anya ti kasta na ti pananganuntar ti Santo Espiritu, He teaches you about everything and is true and is no lie, just as it has taught you, abide in Him. Isuro na, iturong dadak kayo, iti kinagpaiso. Mas dawak, ada dagiti kung kunada, nagpakita kanya da ni kastoy, nis, dagitoy nga natay, dagiti nga may maestro, kat insuruan na. Kuna ni apostoluan, nangat nga to iti mangisusuro kada tayo kapusta, mismon nga iti Diyos Santo Espiritu, isuna, ti aking bata nga mangitid ti panakaawat, mangitid iti sirib, mangitid iti panakaamu, dagiti banag nga naisurat iti scripture. Karkaro kada kayo nga agpapaituray. Kanda agpapaiturong iti biyag na kanya na iturong na kayo tapno maawatan nga dagiti nga banag. So, dahito iti rason. Now when it comes iti preaching iti sa Apo in the word ministry, sino ti mangitid iti panakaawat iti tao tapno maawatan na? Amuyo kadi, sino? Isu ti Santo Espiritu. Apay nga nakonbiktar, naklaro kanyam ti mensahe. Hanga gapusta na laing lang di tao. Gapusta ada itinang ito di biyag jingiwat na. Nga nalaka nga nawatan. Kasi gayam din, nagbay nga mga tatak lang nga mawatan. Api nga kasi ay, di ay ti trabaho ti Santo Espiritu. Kan mangtulong kada tayo, nga mangilasin na agpaisude kanan. Kan mangitid ti panakaamu kada tayo, nga mangibiyag dagiti banag nga na ito. Nga ron agpaiture kayo kanyana. Tareta ti biyang ti Santo Espiritu. Since isuna ti authority scripture, isuna matlaang ti akin batang nga mangitid panakaam dahito insurat na kada tayo. So hoping you come to understand what anointing of the Holy Spirit is. Idachimpo ni David, it is the separation of a man to a special purpose. Idachimpo ni Jesus, it is to empower him to do his work tapno makaprovide iso na iti perfecto nga sakripisyo and uray kada tayo ti ministry tayo, it is the empowerment nga maaramid tayo iti trabaho tayo. Sumaruno di panakamo iti sao ti Dios. Isunat ti manglukat ti kapanutan tayo nga apay naglaka nga maawatak apay nga nakonbiktara ki jay apay naawatak ti jay apay nga kasjay. That is because of the Holy Spirit. So I hope and I pray nakita yu iti kapapanan na iti nga anointing nga ito. God bless you kakailan ni Apo Diyos. Iti mangisuro pa kada tayo iti panagtutuloy ng panagadan tayo. God bless you.